kembali lagi dengan Yes Family Life. Kali ini kita mau jalan-jalan bareng si kecil, bareng Nina. Papanya, kita tadi udah sarapan buah, tapi Papa Leo masih lapar, jadi kita beli itu. Jadi untuk ini tuh tepung sama telur disatuin. Oke, kita lihat cara pembuatannya yuk. Daripada tahu. Jadi itu. Ini rebus gitu. Ini mei iga. Oh, ayo lah. Hah? Bapaknya cuma beli satu. Mama juga mau lah. Yang Yang ke 2 Kale lah kan. Kale. Itu tukang bersih-bersih di sini terus lalu ngomel terus. Sekarang tumben yang ngomel, mungkin dia kelelahan. Yo. Ini tuh segemin je sama. Ah? Apa? Cangfen. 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 Okay, cangfen. Yang ke. Punya dua. Jadi tu cuma direbus doang. Oke. Siap dimakan. Oh, sisi. Oke, kita jalan. Ali waman lah. Ayo nali. Kita jalan-jalan hari ini ke tempat Bibi. Hari ini mau jalan ke tempat Bibi. Gak jauh kok. Cuman ada di seberang. Cuman karena semuanya dipagerin, jadi cuma ada satu pintu akses masuk gara-gara si virus corona. Sampai sekarang belum dibuka itu pagar untuk mengantisipasi. Oke. Itu toko-toko masih tutup. Ini tuh toko makanan roti yang biasa kita beli masih tutup. Ya. Oke, Pak Leo, kalian perhatikan
Ini udah mulai buka. Masya Allah. Di sini posko pemeriksaan. Ciao Bao Bao. Oh. Ai. Ai, ya, ini kok mau show nih. Lu enggak pakai masker. Ah. Lu enggak pakai masker. Ini kan mau mau show nih. Masker aku sih enggak bisa. Ini kan pakai masker. Masker enggak ada masker. Enggak keluar. Ayo,好可愛哦. 上次去那个医院，他说不让小孩戴口罩，太小了，呼吸不过来，太小了。那是爸爸，不是妈妈，有点像他哦。那边萌萌的皮肤又好，哎呀，还想抱嘞，睡着了没？睡着没？你看，哎呀，好可爱呀！你干什么？你打翻了狗。有点热，穿这么短，有点热。出来，在家里不穿那么多，出来怕吹到风。穿少一点好一点，不要穿太多，太热的还热的还容易感冒。哎呦，好可爱哟，小宝宝。好可爱。好爱笑哦。很可爱，可真的 manis sekali， 呀啦。你给他说你们家乡话，是吧？对。对。也家乡话也说一点，也在哪里去学呀？是吧？中文要学一点，妈妈的话要学一点哦，爸爸的话要学一点。哎，不是，他听得懂吗？啊，他听得懂吗？你给他说，现在应该听不懂。说中文他听得懂，你给他说，他妈妈说的，你看他好爱笑。你不高兴啊？他跟妈妈在一起多一点，跟妈妈好说话多一点。看着他就笑，看着他就笑。你看着我好爱笑啊，好可爱哟、哦！快请，快请。还是人多的地方还是不错。嗯，再他转一下，散下步。晚上出来转一下，因为现在武汉的人往回好多。别出来嘛，过段时间我们那两个人，我们那些人都在家里闷着，出不出来？出来，你要出来，还是去那个什么，那些后面人少一点，人少的地方，泰山的地方，泰山应该不去的，人多，武汉的人特别多，是吗？你管得有没？你看到妈妈了？嗨哦，妈妈给你笑嘞，好可爱嘞，算在你妈妈。我肚子里面的哦，你这个你半岁了我都看到了，去娘家几个月了是不是？娘家没在娘家生的还是在这边生的？这边啊，哦这边去娘家那里两个人搞不起。娘家那边就待了一个两个月吧。别出去，在这海淀路上班算了，有小孩申请一下。没有，我们公司没有，我们公司全部都出差的，没有说没有固定下来的。就我们那个跑到那里去，起码有两个月吧，在那边。嗯。刚刚从那边过来，十天都没有，又走了。对呀。要十个也拿不回，没有那日期。哈哈哈！特别不好，我给他看了，就关个门哈。哎呀，我都想转转出去算，不想搞。还耗着人在这里啊。是，好累，耗着人。因为水果菜市场一家，很多啊，这个人又少，那看人家阿爸这个，好可爱哟，宝宝嘞，快点长大哟，嘿嘿嘿嘿嘿，你爸爸就放心了，你爸爸就在家里哦，嘿嘿嘿嘿嘿嘿，还是认识人了哈，认识，没戴口罩哟，别出来了啊！你看爸爸妈妈不戴口罩，你也要戴口罩。他戴口罩，戴他肯定要抓的。对，他摇来摇去，不习惯。你这人不戴口罩是点精明。现在武汉都拆出来了，武汉拆出来了，这里的武汉的人好多过来。哦。要不要搞个板凳坐一下哟？不用，去那边转一下，吃还没吃早餐。还没吃早餐啊？哦，我还带你去转一下。
哦，坐在这里面是吧？就是那个厂所那旁边那一栋。哦，那一栋很好。好，谢谢阿姨。哎，不要。这，拜拜。这，拜拜。拜拜。知道了，人群小的地方去转嘛，哈。嗯。憋在家里，小孩子穿衣服。哎，嘿嘿嘿嘿嘿嘿，他们nyebrang，这个说，哦，走，sudah lampu hijau。Okay。Kita mau ke tempat pipi. Cari lah, Mio. Itu lah. Di sini banyak mobil. Bukan banyak sih, ada.Tempat tante. Senang banget. Ayo. Uji. Dan ini dia nyaman sekali. Hari ini cuacanya agak mendung. Syayu. Sepertinya mau hujan.Biasanya kita tinggal nyebrang tuh, tapi pernah di pagar kita muter cendak tameo talena cendak bener-bener tumben pastinya tumben gak keluar-keluar biasanya keluar-keluarHow you feel, Nina? Are you happy? Are you happy? What? Itu rumah Bibi, warna pink. Puyuh. Okay, kita mau sampai di rumah tante. Itu rumahnya, lantai 3. 1, 2, 3.Hey, susu sambahan ah. Aman kerja. Oh? Puyan. Ivan. Kita mau jalan-jalan. Ini sudah. Ini sanjir sudah. Huh?你上去吃哦，这里没关系。
makan di sini juga apa-apa. Coba. Makan di situ aja kita. Ayo Nina. Is so happy. Ujujujujuju, undiko, semua. Ayo ujujujujuju, undiko. Seru sekali naku. Ujujujujuju. Apa yang dilihatnya? Itu tuh gedung-gedung apartemen rumah semuanya. Tinggal sini tuh. Banyak orang merantau. Itu tuh apartemen semuanya, kontrakan. Okay. Kita mau makan. Kita beli tadi di sini aja. Sambil memandang-mandang. Sambil menghirup udara segar. Wah, ada sayuran. Orang-orang sini manfaatin tempat-tempat lahan kosong. Karena pemerintah belum menggunakan ya, mereka nanam apa aja. Itu. Sayuran. Ini juga. Okay. Makan dulu. Sarapan dulu. Sarapan. Sebenarnya kita mau piknik, cuman gak kesampaian pikniknya di sini. Sebesar lagu. Oh ya, semua momen cecili. Dan Nina mau makan. Kita makan ini yang kita beli tadi, telur sama tepung disatuin cabe. Udah deh. Papa Nina lahap sekali. Nina mau makan. Biar kita makan. Aduh. Sian gak dikasih makan. Aduh, apa cepet kali makannya. Oh, sayurannya sudah bisa dipanen. Ibunya lagi menyiram. Kata suami sih ini tanah pemerintah yang gak digunain, yang belum digunain, tanah kosong. Jadi mereka di sini ya daripada nganggur ya, mereka nanam di sini, nanam sayur-sayuran apa aja lah yang bisa tumbuh cepat dan bisa dipanen. Mereka taruhnya kayak gini di sini. Lumayan sih, kalau hitung-hitung tuh lumayan luas kan. Kalau misalnya sayur, buat sayur sendiri, nggak usah beli sayur. Kalau nggak dijual, dijual juga bisa sih, ke pasar berapa gitu. Lumayan menghemat tuh, banyak lumayan kan, satu orang satu. Lihat nih, sayur-sayuran sih kebanyakan. Seperti inilah kegiatan kita setiap paginya. Terima kasih sudah menonton. Dan sampai ketemu di channel kita selanjutnya, video kita selanjutnya. Dan jangan lupa di subscribe, like, dan komen. So baby, terima kasih. Sisye. So baby. Lago.
kasih. Di hari ini sangat menyebalkan. Oke, okay, bye-bye.